Гүлнар Шалабайқызы және хабарымыздың тұрақты заңгері Өтебаева Нұра Тынысқызына дәл қазір кеңес алсаңыздар болады. Халық үні бағдарламасының берер көмегі көңіліңізді мазалаған кез келген әлеуметтік мәселеге байланысты, құқықтық мәселеге байланысты сұрақ қойғыларыңыз келсе, Нұра Тынысқызы дәл қазір өздеріңізге эфир арқылы жауап береді. Ол үшін 190-22-66, 190-22-73 байланыс нөмірін қоңырау шалсаңыздар болады. Алматы қаласының бағыты 8-727, немесе WhatsApp нөмірімізге 8-700-755-33-66 нөміріне дәл қазір WhatsApp-қа жазсаңыздар да болады. Біздің әлеуметтік желімізде, Facebook әлеуметтік желіде Қазақ радиолар аккаунт арқылы халық үні хабарын тікелей көре аласыздар. Facebook-тағы парақшамызға хат жазсаңыздар да болады. Қош келдіңіз, Нұра Тынысқызы. Сәлеметсіздер ма? Енді радио тыңдаушылар бізге байланысқанға дейін